Aha, verstehe. Nein, oh Gott. Bin en Fotokranker. Fotografie also. So, wir brauchen jetzt. Den Pfeil, M und dieses H, erst einmal. Ich dät mal sagen, nach links, rechts um. Da mal rechts um. Wart einmal. Der Hirsch da, das Ding und die zwei. Links unten. Dann wieder links, oder? Oh, Scheiße. Hat dir das gefallen? Nein. Jetzt is links oder links unten? Was sagst denn? Und dann? Kannst du nicht merken, gell? Jetzt der da, der und dann der. Vielleicht ist er rechts unten. Aber nix, oder? Der Hinweis. Aber wie gibt das ei? Erst links, oder? Oder is das links ummert? Rechts unten. Ja, Mann, so weit war ich schon. Dann möcht er die zwei. Dann kommt der da, oder? Und? Nix. Also, schön. Noch drei. Der Reih noch. Do umme. Links obi. Links obi, dann rummert. Un dann rechts obi. Freunde, es hat geklickt. Zeigt das. Do kriegen mer e Taschenlampe. E Haarnadel. Un das is en Hinweis, oder? Mol wetten. Was hat's dann sunscht noch? Pass auf, hinter dir. Mag behaupten, do drin is die Sicherung. Oh, Scheiße. Pass auf, rot, blau. Do möcht er ganz rot haben. Das kann noch rumgehen. Un das letzte muss passen. Un das passt ja auch genau. Oh, was haben wir do für en Bumskiller? Schön, Tobi, die Tür zu. Natürlich. Kommt ein Ding, oder? Archivraum. So, ich mag behaupten, do brauch ich en Schraubenzieher. Die Luke is zugedreht, selbstverständlich. Wer losst die uffert? Aha. Einsatz hab ich schon mal. Do mach ich ein Foto. Wart einmal. Das is en annern Krempel, den brauch ich nimmer. Das do kommt der Schenger. Das haben wir, das haben wir auch. Is das eins von drei oder kommt do noch e vierte? So, ich mag mal behaupten, das muss ich ausprobieren. Jetzt is grad die Frage. Müssen die weg oder müssen die weg? Und? Oder so rum. Was sagt er? Nix. Und? Ah, nix. Das passt ihm auch nicht. Ich befürchte, dass ich was verkehrt mach. Was möcht er dann? Ein Hinweis. Ja, den hab ich schon. Checkst du das? Das is der Plan. Ja gut. Ganz kapiert hab ich's net, gell? Auf jeden Fall krieg ich einen Schraubenzieher. Die Spitzen hab ich. Und? Kombinieren? Nein. Ein dreieckiger Key. Hey, die Disketten schee. Aber 81 hat das sich schon gegeben. Dokumente? Nein. Den Key braucht er aa net. Wobei, die do schee, die hat's gegeben. 81, aber die noch net. Oder täusch ich mich? Mit dem Key komm ich do rein, oder? Und was sagt die Sicherung? Was is der Plan? Er kann den net lösen. Minus 2. Und was brauch ich? Is durchgebrannt. Und jetzt? Ich mag behaupten, ich muss auf grün kommen, oder? Ach so, ja gut. Er wollt bloß sagen, dass ich blöd bin. Wir brauchen noch e andere Sicherung. Und? Was geht denn do? Ach so. Die Bastelbank. Geht das? Do geht's. Und da drin ein weiteres Rätsel wahrscheinlich, oder? Also diesen Krempel kann ich verschieben. Aber ich brauch jetzt Strom. Eine Sicherung, wo soll ich die finden? Die Bushaltestelle, was gibt denn do? Jetzt klingelt das Telefon. Da drin, ha? E Sicherung. Jawohl, hätt das. Die Sicherung Nummer 4. Sonst was? Nein. Das bedeutet, zurück in den Keller. Ich mein, hier als Rätselbiest. So, pass auf. Da muss e Fünfi kommen. Da drei, da zwei. Zwei und eins sind drei, minus zwei. Dann wieder eins, gell? Aber der Vierer da vorne net. Ich mein, geht mir nicht aus, oder? Du, wart einmal, nicht lösen. Der Rotbub. Also, da drum sollt stimmen, oder? Weil anders geht nicht. Da komm ich auf zwei. Aber wie komm ich auf drei? Kann ich das wegtun? Nee, oder? Ja, der drunten hab ich. Simme, neine, 11. Oh Gott. Wieso ist da oben gekommen? Fünfe. Kann man das verraten? Was sagt denn ihr? Er plant den da her. Der Einser, der muss bleiben. Sonst geht mir nicht aus. Zwischenpacken geht nix, oder? Die müssen alle verbaut sein. Also doch, die hab ich. Aber wie geht dir das aus dann? Da bin ich da bei fünf. Da bei sechs. Bumm, ich hab's. Auf gut Glück, gell? Ja, ein bissel Glück musst du auch haben. Selbst als Waschbär. Da irgendwas? Nein.